Yakobo Kamuturaki ishe wa Baguma nashoboorora ngu omutabani akabura esaabiiti ishatu ezihingwire kandi aha wiikenda eitwire amabega bakatunga amakuru okuruga ahari pooriisi ngu ekazoora omutumbi guriyo nigujundira omu musiri gw'ebikwijo omu kyaro ekya Kisanja Cell. Kamuturaki nashoboorora ngu eki kikabareetera kubitamu enkaito Okutuma abatabani abandi okuza kwetegyereza omutumbi ogu ogwabaire gwaherize kutwarwa aha irwariro erya Masindi Hospital omu Kabafu kandi ngu ku baagureebire baareeba guri ogwa Baguma. Owaitu wenyini akaba abuzire. Bakereire nyenkyakara kugamba ngu omwana wanyu ariyo, nanitwe eh Kakyakuba kirungi twarora abantu, twarora epikipiki bagenda kurora omwana ogu. Kamuturaki nashoboorora ngu aba bakareeta omutumbi gw'ondiijo muntu kandi mutabani waabo ku areebekire batyo nikwo kusharamu okuziikuura omutumbi ogu baaziikire okugugaruza ah'eirwariro erya Masindi omu Kabafu. Omuntu ogwo tukamwiha aha mochari. N'otugenda kumugarura. Kamuturaki nayoreka okushemererwa n'amatwengye ahabw'okushanga omutabani akiriho aine ogw'amagara arikugira ngu bwanyima y'okuhurikiriza ebirango aha marediyo ag'omutaano akagambirwa ngu omutabani akaba akiriho ahuriire ngu mbwenu hati nibaija kutwara omutumbi ogu babaire baziikireho ekicweka bagugaruze omu kabafu ah'eirwariro erya Masindi. Hati onu nuwe Baguma Godwin omutabani wange ou mbaire ninihira nti afwire rundi akafwa habwokuba mazire sabiiti isatu ntakumurora hanu. Jane Birungi ari murumuna wa Baguma nashoboorora ngu bo nk'eka bakamanyisibwa omunywani w'eka ngu Baguma ariho ahuriire kandi akaraara n'omunju ye batyo nikwo kwiruka buguru butakora ahansi okumwakiira. Arikushoboorora ngu n'obu barabe bashohwize esente nyamwingi okutebeekanisa emikoro y'okuziika, kwonka bashemereirwe ahabwa Baguma okuba akiriho ahuriire. Derek naterera naterera Jackie wa ha duuka namugamba omwojo araire gino omu baraza yange hanu ajwaire ekitisaati kya yellow ngu nuwe naise nibamukaguza ngu ekitisaati kya yellow ngu nikyo abaire ataaha muka nibakoraki nibagenda nibakoraki nepikipiki nibamutabaara. Asiimwe Janet omutaahi w'ekicweka Naagira ngu bakaiha omutumbi omu kabafu aha irwariro nyimwabazyo ngu kwonka ahabw'okugira ngu omutumbi gukaba guriyo nigujunda, bakaguraaza omu kituuro kandi baaba nibatebeekanisa okuguziika omu butongore erya nyakazooba kwonka byona byahinduka ahabw'okuba ou baaba nibaza kuziika tibaguma. Omuringo omufu abaire asiisikaire bamuraaza omu kibiina. Nibwo reero emikoro esobole kutandika, basobole kureeta ba Revuranda basabeho, bakore ki tusobole kuziika omuntu waitu. Hati n'ebirango biri tugenzire kuhuura obwire mbari bukeereire nibatugambira omuntu waitu ari kicweka kiti. Nashoboorora ngu ekikorwa eki tikikabahoga omu kyanga kyabo, ekibaire ekikoba aha mutwe. Ekintu kinu reero tubihuura ahandi reero kandi kinu mpuniire muno omu kicweka kyaitu munu bintu kintu kinu tikikabahoga tuhuniire muno abantu boona bahuniire bari hanu tibakakiroraga kuruga baho. Florence Bikorwa ondiijo mutuura Nashoboorora ngu akatunga amakuru g'okufa kwa Baguma kandi baija okumuziika ngu na hati nibatangaara okureeba ngu ogu yaareebeka aha rufu rwe ahuriire. Omwana tugeze kusanga atari niwe afiire onu omwana wahanu aroho naitwe twaruga mbere tubaire twaija hanu turora omwomezi araba aroho. Abdu Musinguzi nawe ondiijo mutuura Nashoboorora ngu nawe natangaara okutunga amakuru agarikworeka ngu owaabo wenyini akaitwa n'omutumbi gwe gwanagwa omu kabafu ah'eirwariro erya Masindi kandi hati yareebeka ahuriire aha rufu. Omwana waitu wa hanu mwakabeba ngu akozire ki? Bamutematemire bamwisire. Ekimpuniriize ngenzire kwesanga Baireyo ogundi kandi ori yazoolebwa mu kyaro kya Kyaguzi. Solomon Mugisa arikukora nk'omugambirizi wa pooriisi y'ebicweka ebya Albertine Region nashoboorora ngu bakatunga omutumbi gw'omushaija kuruga omu musiri gw'ebikwijo gurikujunda. kandi baagutwara ah'eirwariro rya Masindi omu kabafu arikugumya ngu okucondooza nikugyenda omu maisho bwanyima y'okwigurwaho kw'omushango aha pooriisi. Mugisa nashoboorora ngu ab'eka okuruga omuri Kijura Central Cell bakaija nibagira ngu omutumbi n'ogwabo nabo nikwo kugubaheereza okuza kuguziika kwonka akasheeshe aka encwamu z'okuziika zashazibwamu bwanyima y'okushanga ngu omutumbi tiguri gwabo batyo bakaguziikura okugugarura omu kabafu ah'eirwariro rya Masindi. Kaija omubiri ogwo baagwihayo baagutwara baaguziika. Baitu kandi hanyuma bakyora bayetegereza nti omuntu ogwo oubaziikire tali nuwe oubaire nibanihira kuba afiire, baitu hanyuma bakyora baija kandi bagwihayo tweta kuziikurra, bagutwara omu kicweka ekindi okuguziika. Bwanyima y'okugarura omutumbi ah'eirwariro erya Masindi, abeeka baaziika emitumba omu kiina eki kandi ahi twakorera amakuru aga, abeeka egi baaba nibatebeekanisa omukoro gw'okusiima omu maka gaabo. Gashakwa Innocent atuganyira ahabwa Tayari West.